тхай воша. Акхарга дийца хьона, харц хӀама бац цугур дийца, хьабоаккхалар ераш, арме бахар ераш, армера цӀабаьхкар ераш. Балха дӀаарабаьнча, чубахкаре, шоай коа корта хьажаре, эли юкъе боацаш, хоза хьабаьхкабар ераш дийца. Дала ший вода моттиг даькъала йойла укхун. Дала ший даькъала йойла укхун. Дика лоалахой ва, дика кӀаьнк. ЭрзавалгӀача хӀаьта дӀавоассавале хьадийна ший, ЭрзавалгӀа со, моттиг хӀамиси оалар. ХӀаман новкъа кӀаьнк вац. Ший напагӀа даккха Дала саг вар ер. Цун балха вала дукха яр. Да-нана да цун, дика да-нана да цун. Ший да-нана юхь йоге дӀаводаш вац тахан. Ший да-нана яхар де дӀа ухавер. Даьла устаза, Элчано раьза хилва. Дала къахетам болба. Ассаламу Ӏалайкум, моаршал да шуга, мехкахой. Къаман сий доаккхар, из къам довзийтар, цун дегӀаца долаш дола хоза гӀулакхи эздели да. ТӀаккха тахан вай къама юкъе из хоза гӀулакх массаза долаш хиннад, хӀана аьлча хӀара гӀалгӀачун цӀийца да аьлча йолаш да из. ХӀаьта укх тӀехьарча хана цхьацца зуламаш нийсденнад вайна юкъе. Къаьстта укх программе оаха дувца лаьрхӀаш дар да кӀиран бийсан нийсденнаш дола хатар. Вайна ма харра, Бохтарнаькъан Исраил яха зӀамсаг дӀакхелхав цу хатарах, цу зуламах, Дала гешт долда цох, Дала къахетам болба, из ши саг лазаваь больнице улл. Цул совгӀа уйла еш хӀама да-кх из хӀара гӀалгӀачо. Болаш бараш берригаш вай къаман нах болга. ХӀаьта дукхагӀа цох долаш дола хӀама вайна укх программе дувцаргда, боккхагӀчар, уж кагирхоша шоашта хеттар. Дувца, ала хала долаш хӀама хиннад вайцига укх деношка. ДПС пост эккхийташ, нах боабеш, лазабеш. Доккха хатар да из. Шоашка гӀолла маьрша болх беш бохка нах вахарах бохабар Даьлагахьара, нахагахьара унзара хӀама да. Вай кхерамзле ларъеш, вешта аьлча, вай моаршо ларъеш болча наха даь зулам да из. ТӀаккха вайга массане кхоачаш да из. Терроризм наьха синош унзара доахаш дош да, вайна юкъе цхьаккха дича товш а дац. Байнараш, уж боабаьраш дӀатахкача гаргара нах ба, хӀана аьлча гаргало юкъе йоацаш атта хилац гӀалгӀай. Цхьаккха адама бокъо яц ше ма волча Дала хьакхеллача сага вахар хоададе. Уж дезаш бараш хьакуш болале, дӀаарабоахаргбараш наха мехка юкъера. Из хьадаьр во хӀама да, вай къаман товш хӀама дац. Воча нахагара зулам хьадувл вайна. Вай дикача паччахьа кара дахаш нах дар вай, дика лаьтта дар вай дар. Тахан латташ дола хӀама дай боацача наьха дезал эйлакъе а баьнна дӀа а баха, цар леладеш зуламаш да-кх вайна леладераш. Цхьаккха оагӀорахьа, дий хьона, мегаргда ала йиш йоацаш, магийта йиш йоацаш. Дала кӀезига болба уж вайна юкъера. Къахетаме волча Дала вайна юкъера барт чӀоагӀа болба. Вай дезала доал де, вай къаман доал де, Дала вайна иман чӀоагӀа долда. Дала, къахетаме волча Дала, из тайпара долаш дола хӀама кхы вай мехка хьа а денна, хьа ма хозалда вайна. Ийрча болх ба, во болх ба, ца эша болх ба, посте латта болхлой дошо мо бола кагий нах боабаьча чубахьар яхар бегаш бац. Доккха халахетар да из, Дала къахетам царех болба, Дала гешт долда царех, байнарех. Бехк боацаш, гонахьа доацаш венна саг къа да. Из хӀама къайла хьожаш волча саго, из къайла хьаьжача саго, цо даьчул мугӀа дар хьадергда-кх. Цо даьчарел мугӀа дар хьадергда-кх из къайла хьожаш волча саго. Даьла вовзаш, са дезалхочоа хьалаьца, ер ва е да хьакхийсаваларга ер даьр, са сий доадаьр, укх мехка сий доадаьр, ад ма дар аз, ала къонахчал ма дар сога. Деррига дунен тӀа терроризмах даьнна а долаш дукха зуламаш да. Наха бала, сагото тӀаяхь цо. Къоначар ма дарра кхета ца дой а, цу наькъа тӀа вала атта да, бакъда хьааравала хала да. Хийла тӀехьа хул боккхагӀчар яхачунга ла ца дувгӀараш. Цудухьа къона дезал бола дай-ноаной фийла хила беза кхетама болх дӀабахьара. ДоттагӀал хьаннаца да, ха йоацача хана мичахьа лел шоай дезал, тӀахьожам чӀоагӀа хила беза. Исраил вовзар сона, цхьана болх беш дар тхо Исраилца цхьана. Даьла вовзар, сенах хинна хатарах, дий хьона. Аш чебен са боссе, дий хьона, шоай са эккхийташ. ЗӀамсаг, дий хьона, иштта вола нийсдалар зӀамсаг. Эздий зӀамсаг, дика зӀамсаг. Уллув отта дика новкъост вар ер Исраил. Даьла вовзар вар-кх, дика зӀамсаг. ЦӀаварчарна хьа цӀагӀа бӀарахьажа ца могаш, цу коа, дий хьона, коа дӀакоа, тезет дӀакоадаьлча, цунна бӀарахьажа ца могаш. ЧӀоагӀа хӀама тахан тӀакхаьчар. Бакъдар дий, АллахӀа Дала ший гешт долда укхун, ваха везанал де, леле укхун. Бусалбачарна Дала иман, сабар лолда тахан, везан Даьла. Бусалбачарна беркат лолда тахан. Эздий зӀамсаг, уллув латтача хана дийнал долаш, гӀулакхаца, эзделца вар ший зӀамсаг, ший дика Исраил. Дала ший гешт долда оаха. Байначарех Дала къахетам болба, Дала гешт долда, баха безам бар дегӀа лелаш цар. Вай массане гаргара нах ма бий, байнараш ба уж, боабаьраш ба, харц хьалелаш вай ба уж. ХӀара кулга дохка да пӀелгаш, ӀовагӀа даьд аьнна кулг Ӏомаш доале пӀелгаш. Уж мо мара вай, уж мо бале, дика бале, нах дӀабаха болаш бац. Сона цунах фу хетар аьлча, фуннагӀа де, маллагӀа де, цу харцахьа наькъа тӀа баьнна лелаш болча наьха, цар ханнара кегий нах хиле, гаргара нах хиле, нах ма хулий цар. Цу наха, вай дийшача наха, паччахьа оттаяь йола вай органаш ма йий вай цхьацца, цу гӀулакха йола совет старейшин, цу наха орцагӀа баьнна, къа а хьегаш, хьажа-хьажа вай дӀадолалой цунах беркат даргдар аьнна хет сона. ФуннагӀа дале саца веза хьо хьал вай, цаӀ мара мохк бац вай, хӀанз мара хам бац вай мохк. Мохк болаш, вай гимн йолаш, вай байракх йолаш дахаш дар вай. Боккъала до, иштта дӀадаха хьожаргдар вай. Вай духьал цхьа гимн тохаргьяр, укх дерригача дунен доккхал деш, вай лела, вай къам да тхо, иштта дахаш да тхо, е мохк ба тха яхаш. Уж мегаргдоацача оагӀорахьа, уж нах хьатӀабоахаргболаш дола къамаьл деш, къахьеге вай гӀулакх хургдар аьнна хет сона. КӀезига вай къахьега доладенна цхьа хам яккхаде вай, къахьегаш вай, сайца-сайца нах ла а дийхар, из мо хӀанз а ладувгӀаргдар аьнна хет сона. ФуннагӀа де а дий, цу нахаца хьалоха-лохаш, уж гаргарча наха хӀаьта бовзаш ма хулий уж, шоаш нах хьаорцагӀа боахаш, фуннагӀа де, даьгӀанор, ахьа фу эш хьожаргдар вай. Фуд, вай бусалба вежарий, йижарий ба-кх берригаш а. ТӀаккха вай уж хьаметтабоалабича, вайна новкъостал ма хургбарий царех. Цхьа из дика хургдолаш, оаха вай хьа а лохаш, болх боре дика хургбар аьнна хет сона. Но да харцахьа хӀама да чӀоагӀа, из мо хӀама мегаргдац те. Кегийча нахага дар аз къаьстта, цхьаккха дача а, шоай дас, наьнас, даь-дас леладаьр фуд хьожаш шо дӀадолхе, цхьаккха харцахьа хӀама дӀатӀадоаргдац шо. Эггара дикагӀдар фуд, фу леладаьд хьажа веза, шоай даьша фу леладаьд, шоай тайпано фу леладаьд, юрто фу леладаьд, укх мехко фу леладаьд, уж хӀамаш леладеш мишта даьд, нах боабеш, дага мел дийхача боабе йиш ма яц нах. Шоай даьй-нанай, дий хьона, юхьӀаьржа ма йий. Шоай тайпан нах юхьӀаьржа ма йий. Шоай юрта юхьӀаьржа ма йий. Укх мехка юхьӀаьржа ма йий, дий хьона. Хьажа доацар ма леладе. Харцдар харц да, бакъдар бакъ да, дий хьона. Иштта дӀаотта деза вай. ЧӀоагӀа, дий, тийша болх ба, сона сайна бакъдар аьлча. Тахан-м, дий хьона, Даьла къахетам болба цу байначарех. Из юхьӀаьржа вай йий гӀерташ бола нах, уж ба, дий хьона. Цудухьа нах, дий хьона, шоаш фу хила беза, дӀаюха хьожаш хила беза, шоаш фу леладу ха деза, шоаш малаш ба ха деза. Из нийса дац, дий хьона, кегийча нахага аргда аз, юхьӀаьржа ма йий, шоай ма йий, шоай даьй ма йий, шоай тайпан наха ма йий. Даха дезаш ма дий вай, кӀезига нах ма дий вай. Хьажа доацар ца леладеш. Кхета веза массаварг, са вар, наьха вар, массаварг вай ба-кх уж. Тахан эггара дукхагӀа кегий нах чубахача моттига интернет я вай. ХӀаьта дукхагӀа дола хаттараш цу чу дӀа хьош хьара волаш ва саг. ТӀаккха вай уйла еш дола хӀама да, вай мехка дукха дийша нах, Ӏалам нах болга. МоллагӀа Ӏа дӀатӀахьажа дола хаттара хьона жоп хьадала Ӏалам саг ва ГӀалгӀай мехка. ТӀаккха цул совгӀа тахан шийна хеттар дувцаш ба вайна дукха. Валла Ӏилмагахьа из дийша веце а, цхьаккха хӀама ховш веце а, ер иштта-иштта да яхаш, наха юкъе хьехам беш, уж нах тувлабеш, харц наькъа тӀа боахаш. Из бахьан долаш хӀара зӀамсага из уйла еш дола хӀама да, ший моллагӀа бола никъ цо беш хилча, дина тӀа тайжа из гӀулакх дале, Ӏалам сага дӀатӀаваха, цунга хатта деза цо, нийса да из, дац из. Цул совгӀа вай Даьла Элчас, Даьла салам хилда цунна, хьахьийхад вайна бусалба саг мишта хила веза. Нагахьа санна гӀазотаца никъ ба аьнна из хетташ вале а, из бусалба динагахьа гӀазот мишта а цо хьабелгалдаьккхад, из вайна хьадувцаш тахан вай мехка Ӏалам нах ба. Делахь, тӀехьа хинна долаш дола хатар вай масса болча бусалба наха, вай мехка мел болча наха ӀотӀакхаьчад, из чӀоагӀа халахетар хиннад, бусалба наха юкъера цхьа саг дӀавалар, ши саг дӀавалар, из доккха зе да, вай зӀамига долаш долча къаман юкъера вай лаьрхӀача чӀоагӀа зе да из. ТӀаккха къаьстта, дий хьона, бусалба нах шоайла цӀий Ӏодахийтар, из Далла гарга геттара чӀоагӀа да, хӀана аьлча бусалба саг бусалба сага воша ва аьнна, Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьабелгалваьвар. ТӀаккха Дала, عز وجل, Къуръан чу дуккха аяташ хьоахадаьд: «ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما». Шоай дегӀамаш шоаш доа ма де, Дала, АллахӀ шуца къахетаме хиннав яхаш. «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة», йоах кхыдолча метте Дала Къуръан чу, шоай дегӀамаш шоай кулгашца доа ма де, йоах. Из шоай кулгашца далара, шоай кулгашца шоай дегӀамаш чу ма кхувса, йоах, валара. Иштта саг ше валийта йиш йоацаш хилар, шийна теха вала йиш йоацаш хилар, дуккха аяташ даьхкад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Бусалба саг бусалба сага воша ва шоана, цо зулам ма долда цунна, сийсаз ма воаккхалва цо, из ийша ма лоархӀалва цо, бусалба саго бусалба сага букъ ма берзаболба, бусалба саго бусалба сага халахетар ма долда яхаш, дуккха аяташ, хьадисаш Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, белгалдаьдар. Бакъда, тӀехьа вайна юкъе хӀаьта а цхьацца зулам, хӀама лег бусалба наха юкъе. Из масса болча наха Ӏаткъа, вай тӀехьара тӀайоагӀаш йолча хана чухь вай фу де деза аьлча, массавола саг дикача хӀамангахь сутара волаш, бусалба саг, ший дӀа хара мел саг, мехка мел бахаш ба нах, Даьла цаӀ веш, элча бакъвеш нах ба. ТӀаккха хара саго бусалба сага хьакъ лораде деза, сага цӀий лораде деза, сага сий лораде деза, иштта вай лоралуш, кегий нах дӀахо дӀабаха беза. Вайна дайхьа бехкаш дехка йиш яц, вай массаварга а цаӀ ва, цхьан дегӀа хьадаьнна нах да, цхьан даь-нанах хьадаьнна нах да, бусалба саг хилар, цо геттара вошал вай чӀоагӀдеш да, тӀаккха дайхьа бехкаш ца доахаш, вайна юкъе хьанийсденна хӀама из харц а да, масса волча сага из харцдар харц да оалаш, бакъдар бакъ да оалаш, вайл дайхьа къахетаме долаш, оагӀув ӀотоӀабеш долаш дӀахо дӀадаха деза. Кегийча наха, царга а дар аз, хьалкхувш бола кегий нах, гӀулакхаца болаш, эзделаца болаш, шоай дино фу йоах а ховш, шоашта хьарам даьр Дала хьарам даьрга а ховш, хьанал дар хьанал долга а ховш, из Ӏомадеш, цунах лоралуш, АллахӀах кхера а кхераш, дӀахо дӀабаха беза вай мехка нах а. Дайхьа кегий нах цхьацца интернета чу гӀолла дукха рассылкаш хул, дукха къамаьлаш хул, дехьа-сехьа обвинять беш шоайла. ХӀаьта обвинять ца деш, из моллагӀа вале а, вай юкъе цӀий Ӏодохийташ вола саг зуламхо ва, моллагӀча тоабах из вале а, моллагӀча оагӀорахьа из вале а, моллагӀча къаман из вале а, вайна юкъе хьачувена зулам деш вола саг зуламхо ва, цхьаккха шеко яц. ДӀахо гӀалгӀай вай хилча, вай бусалба хилча, вай Далла тӀадерзаш, вай Ӏибадат деш вола АллахӀ, вай кхайкаш вола АллахӀах, Даьла цаӀ хилча, вайга вайтар Элча Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, из цаӀ хилча, вай тӀадерзаш дола ламаза, тӀадерзаш дола КаӀбат цаӀ хилча, вай массадола къам дайхьа барт хила беза, вӀашка доагӀаш хила деза, цаӀ шоллагӀчоа мегаш хила веза-кх вай, иштта хила деза-кх вай, вайшта юкъе ца мегаш дола хӀама дайхьа хьаькъалца, уйлаца дагадоалаш, дикадар хьаэцаш, во дар дӀа а доаккхаш, кхы а дикагӀа тоалуш дӀадаха деза-кх вай. Тахан вайна Дала енна паргӀато я, «لئن شكرتم لأزيدنكم», йоах Дала, оаш шукр дой яхьа, кхы а аз шоана совдоаккхаргья шоана паргӀато, йоах. ТӀаккха къаьстта бусалба дина хӀама долаш дола хӀама цхьацца хатта саг воацаш, иштта саха ха безам болаш ма хулий интернете чу Ӏохьаже, саго шийна харцдар, бакъдар фу тохь аьле, тохка ма тохкий, хӀаьта а цо ший тахкачул тӀехьагӀа а, ваха а ваха, дийша сагага телефон теха дале а, хаьтта а хаьтта, вай къаман дукха дийша нах ба, Ӏалам нах ба, докторски защиташ йолаш нах ба, магистратурас защиташ йолаш ба, университеташка а ба, арахьа а, укх мехка а, дукха дийша, цӀагӀа дийша нах ба, боккхача Ӏаламнахаца дийша нах ба. ТӀаккха царга хатта а хоатташ, ший хӀама хьанийса а деш, нийсдар цхьаннега а, шиннега а, кхаьннега а хоатта а хоатташ, ший хӀама, шийна ха безам болаш дола хӀама хьаэца духьал тӀавала веза саг. ХӀаьта а цхьа инкарло а йоацаш цунца, иштта хила веза-кх из, цу интернетах шийна Ӏалам саг ваь, цох шийна молла ваь, цох шийна шайх ваь, дӀаваха мегаргвац, Ӏаламнахага хоатта а хоатташ дӀаваха веза. Дукха вай мехка кагирхой раьза бац из мо дола хатар, зуламаш вайна юкъе юха хьадаржара. Из бахьан долаш цу хӀаране шоашта хеттар йоах цу балха лаьца. Цул совгӀа массанега йоах цар, из мо дола хатар, зуламаш вайна юкъе хургдоацаш, цхьа барт а баь, Ӏаламнах, боккхагӀчар, уж кагирхой из болх дӀабахьа безар. ХӀанз дӀадаха деношка хинна хӀама чӀоагӀа вай къаман Ӏаткъаш хӀама да из, из Яндаре посте хиннар. Со кхаьчача, цхьана хьалкхувш, зӀамига болча хана деша багӀаш, тахан цхьа Ӏаьдала балха вахача, вож вар кӀезига харц ваьлча, хьалкхийна цхьан мехка, хьалкхийна цхьан мотт бувцаш, цхьа бусалба ди леладеш. Нах ма дий, чӀоагӀа харц хӀама да из. Из венна зӀамсаг, из вийна зӀамсаг са лоалахо ва, Богатырёв Исрапил. Тхо цхьан улица даха тхо. ЗӀамига кхо бер дусаш валар из зӀамсаг. Даьла бакъдар, цох ала во хӀама дац, дика зӀамсаг вар из. Тхо Мачхор дахаш да, цхьан улица хӀанз. ТӀаккха массагӀа хӀама хул, цкъа отказ даьй, цу юртара сага, дӀатеха Исрапил, ер эш, ер эш хьогар аьлча, отказ даьй, хьа ца воагӀаш ийна саг вац из. ГӀулакха кийча вар, бийсан тохе, дийнахьа тохе обратиться дича. Любое время гӀулакха кийча волаш дика зӀамсаг вар. Яхь йолаш, динал долаш, юрта, гаргарча наха массанена веза везаш. ТӀаккха хӀанз тахан латтача заман чу уже вайл вай моастагӀа хинна дӀадолхе, укхунна кхы иштта пайда хургбац укхунна, е вахар хургдац укхунна, хӀалакдеш латт вай воаш. Из ший фусам кхоабаш, ший болх беш ваьнна саг ва из, е сага цо даь зе дац, Цох хӀанз лелаш бола водителаш, массахана посте латташ, вовза ма вовзий зӀамсаг. Сурт бӀаргадайча, да, сона вайна вер, цхьавар соцаваь, из нарушени хинна, дукхачар хӀанз со сай, из лоалахо ва аьнна доацаш, сона хьехам баь, хоза дӀавахийтар цо. Тахан хӀанз соца балхара кегий нах йоах, сона вовзаш зӀамсаг вар йоах, Сипсо-ГӀалтара Ӏоухаш ва соца балхара зӀамсаг. Цкъа йоах, цхьа тоам боацаш хӀама аьнна, хӀама хиннадац цо йоах, иштта ма лела, ер харц ма де, лорадала деза вай, кӀезига да вай, хоза къамаьл де, тӀаккха. Маьрша саг ва-кх цар вийнар. Бакъдар аьлча, маьрша шийга да лелаш саг ва-кх цар вийнар. Шийна хӀама даха, ший цӀагӀара дезал кхаба, шийна ваха, ахча даккха ваха, болх бе ваха саг ма вий из, хӀана аьлча, вай наькъашта лелаш бола кегийча наха нарушени хӀама йоацаш хьажа ваха саг ва. ТӀаккха ваха аз ихташ, тӀаккха чӀоагӀа харц хӀама да из, хӀана аьлча. Саг, дийна саг вийна дӀаваккхар яхар. ЧӀоагӀа харц нийсденна, харц даь хӀама да. Делахь, хӀанз гӀалгӀаша кегийча наха эшар барт ба-кх. Барт мара хӀама ца эшаш хӀама да укхаза латтар. Барт хинначул тӀехьагӀа саго шоайла гӀулакх а барт а лелабаьчул тӀехьагӀа, из мо зуламаш хургдац. Ший хьанал хӀама доаккхаш, ший лела везаш тайпа, ший цӀена, ший гӀулакх леладеш лелаш вола саг да хьона. Харц наькъа тӀа варгвац, хӀана аьлча. Ший нийсача наькъа тӀа водаш вола саг цӀа тӀара вохалургвац, цу наькъа тӀара воккхалургвац. Терроризм адамашта юкъе болабаь тийшаболх ба. Нах бекъаш, зулам доаржадеш, бӀехагӀа бола никъ ба. Хьалха дӀабаха вай боккхий нах тешабацар цу тайпара ийрча хӀама вайна юкъе хургда аьлча. Къахетам болча хила йиш йолаш дац цу тайпара зулам. ВаллахӀи, хӀама гонахьа доацаш, маьршача наха кхоач из бала. Вай массанена системно болх дӀабахьа беза, общий, Ӏаьдалоза ший болх дӀахьош, дийшача наха, массанахьа маьждигашка, хьужаренашка, деша багӀаш бола школашка, массанахьа вай профилактика еш, духовно-нравственное воспитание молодёжи яхаш цхьацца программаш я. Уж кхы а чӀоагӀа болх а беш, хьалкхувш йола тӀехье хьаькъале хургйолаш, динца хургйолаш, дина кхетам нийса хургболаш цар динагӀа, иштта тӀехье хьалкхуйергйолаш, вай массанена кхы а чӀоагӀа болх бе безаш хилар хьахайташ да-кх ер хатар а, вай массаварга а, цӀагӀа Ӏоха йиш йоацаш волга а, вай цхьа дегӀ санна ший вар дӀаэтта, вай къам лорадеш, вай хьалкхувш йола тӀехье лораеш, наркоманех лорабеш, моча хӀамах лорадеш, корта бохабеш долча хӀаманах лорабеш, наха зулам деш долча цунах юхатохаш, наьха цӀий хьаьнал деш болча наькъах цох юхатохаш, вай кегий нах, вай массаварга а цхьана къеста ца беш, масса бола дийша нах а, масса болаш бола тоаба нах а, масса болаш бола нах а цхьана дӀаэтта-этта, вайна пайда болаш дар хьалха доаккхаш, да зӀамига долаш дола хӀамаш цу тӀа гӀолла дӀа къеста-къесташ бекъабенна, хьагӀаш чуехка ца а дагӀаш, ший мел вар, цхьа вежарий хинна, цхьа бусалба нах хинна, дӀаэтта дӀадаха деза-кх вай, из да-кх вай де дезар. Укхаза вай мехка боккхагӀчарца хьо дагавала эттача, цар ювцаш яьй шо хало. Сибре тӀакхай цар, иштта цул тӀехьа тӀа хана чухьа халонаш яьккхай царна, дукха хӀама бӀаргадайнад царна. ТӀаккха тахан кегийча наха уйла е еза, цар хьабенаш бола никъ атта бена боацилга. Из бахьан долаш хӀара воккха сага дог лазаш да ший дувцаш дола хӀама. Вай къона тӀехье дика хилча дика хеташ. Уж мо дола хатараш, зуламаш вай къаман юкъе барт эгӀабеш дола тӀехье. Из бахьан долаш вай къаьстта теркам беш ладувгӀа деза цар дувцаш дола хӀамага. ХӀана аьлча дукха хало лайна, дукха хӀама бӀаргадайна нах ба уж, цар харцдар аргдац вайга. ДӀа денз хьа вай хьадоагӀаш дола къам кхалсаг лораеш, маӀасаг лоравеш, харц долча хӀамах лоралуш, йоагӀача, йодача, веннача, ваьннача воде тхьамада а волаш, воккхагӀа а волаш, зӀамагӀа а волаш, тхьамада Ӏохоаваьвале, цунна лерхӀам беш цу кагийча наха. Иштта хиннад вай. Из ше дола хӀама дохадаьд вай хӀанз болча кагийча наха. МоллагӀа орц даьккха, дий хьона, укхунна, дий хьона, къахьега дезаш болх ба тахан вайна юкъе латтар. Хьашт доацар да чӀоагӀа, дий хьона, цига, дий хьона, цу Яндаре прокурорски хиннар, хьалха хиннар, тӀехьа хиннар, чӀоагӀа, дий хьона, вай къаман ца доагӀаш хӀама да. Вай, дий хьона, СибрегӀа а даха, СибрегӀа а таха, цу СибрегӀа вайх доаллача хоза гӀулакхах хӀалак ца хулаш, кӀал ца дусаш, фу ца хадаш юхадаьхкад вай. Цу хана хиннача хозача гӀулакхах. Вай СибрегӀа Ӏодахача хана со зе а пхийттара ваьнна хиннав. Боккъала, дий хьона, цу кагийча нахага дехар да са. Цхьаккха оагӀорахьа вай къаман хила йиш йоаца хӀама да шунгара дар. Из шоаш, дий хьона, Даьла а раьза хургвоацаш, халкъ раьза хургвоацаш, вай моттигехьа, дий хьона, зулам даргдолча хӀамах лорале, юхадовла, машинаш харцахьа ма хехка. Машинашца дукха нах боабу. Тха тайпан укх шин шера ши саг, кхо саг вийнав. Кагий нах, фу а хадаш. Боккъала, дий хьона, дехар да-кх са. Цу кагийча нахага а да, Царна хьехар де дезаш цар даьшка да. Боккъала дӀаводе мичара вода хьажа, хьавоагӀе мичара воагӀа хьажа. НоӀазар да, ноӀазар да ала, бӀаьхах дар бӀаьхах да ала. Боккъала, дий хьона, цу вайна хӀанз тахан юкъе вайна латтача хӀамах, вай массавар тохавенна, вай болх хьа ца бой. ВаллахӀи, дера, вай къаман хӀама ташладмаччо. ХӀаьта тӀехьара мехкахоша дехар хургдар тха, хӀара да-нанас шоай дезалхочун теркам бар. Цар дӀахьош бола никъ фу никъ ба хар, уж бийсанна ара ца лелийтар. Цул совгӀа, вай Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, васкета теркам бар. ХӀана аьлча, цу тӀа цо хьагойт бусалба сага бусалба сага цӀий, рузкъа, сий хьарам даь хилар. Из бахьан долаш, къаьстта кагирхоша теркам бе безаш дола хӀама да из. Дала барт цхьа болба вай, Дала цхьоагӀо йолба вайна юкъе, Дала лозабаьчарех моаршал лолда, байначарех Дала къахетам болба. Маьрша Ӏалда шо.